Pasonang hita, martonggo ma hita. Dame-Mu ma tongon Tuhan, na mangkasomani janah na mangajari hanami, ibagas na laho manjalo hata-Mu bani partonggoan nami borngin on. Tarima kasih ma Bapa, ibagas Jesus Kristus. Amen. Horas ma banta ganupan, Syalom. Das ma hita na laho manjalo hata ni Tuhan bani partonggoanta tene bani panorang borngin on. Ija hata ni Tuhan na gabe ambilan banta tarsurat bani buku Jeremia bindu 31, ayat 31 das hubani 34. Jadi sonon ma hata ni Tuhan tongah-tongahta tene. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa, bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel pakon bani ginompar ni Juda. Sedo songon padan na hubahen bani ompung ni sidea sanggah na hutogu-togu sidea, laho mamboan sidea luar hun tanoh Masir, ai ma padan na niose ni sidea ai, age pe Ahu tuan ni sidea, nini Jahowa. Tapi on do padan sibahenonku bani ginompar ni Israel, dob salpu panorang on, nini Jahowa. Nahkononku do titahku hubagas ate-ate ni sidea, anjaha surathononku do ai bani uhur ni sidea, gabe Naibata ni sidea do Ahu, anjaha sidea gabe bangsangku. Lang be ajaran ni sada halak hasomanni, atap sanina mangkatahon bani saninani, tanda ma Jahowa, ai haganup do sidea mananda Ahu, na etek age na banggal, nini Jahowa. Ai sasaponku do hajahaton ni sidea, anjaha lang be ingat-ingatonku dosa ni sidea. Ai ma dasni. Nasiam hasoman, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta, malas uhurta, boi use hita totap tene ibagas na sehat, sai andohar ma tongtong bere Tuhan hasehaton hubanta, boi hita totap mandalani haganupan na masa on atap adong pe pergumulanta, marhitehon na totap hita manggoluh ibagas hata ni Tuhan, golgol hita martonggo, tangi hita bani hata ni Tuhan, boi hita totap sehat, pasu-pasu Tuhan haganupan aha pe na gabe sura-suranta. Nasiam hasoman, bapa inang, ambilanta bani sadari on na dob ibasa hita, ai ma hata ni Naibata na mambere sada pengharapan baru tongah-tongah ni bangsa Israel, ai ma bani jaman ni Nabi Jeremia. Na ija anggo ihut-ihut hita sejarah bani bindu 31 on, kondisi ni bangsa Israel bani panorang ijia ai ma sanggah tarbuang i Babel. Nah, kondisi ai menggambarkan kehidupan na borat, hidup dalam tekanan, hidup jauh dari kebebasan, tidak ada pengharapan. Ai ma kondisi ketika sidea ibagas status sebagai habuangan. Tontu nai pe homa goluhta ketika kita sedang memiliki pergumulan, masalah, terkadang memang suasana ai, keadaan ai mambaen hita boi seolah-olah hita pe sedang hidup ibagas keterpurukan. Tapi marhitehon ambilanta bani sadari on ibere homa hubanta sebuah semangat. Bagaimana Tuhan sebenarnya selalu mangkaholongi hita, selalu peduli hubanta, selalu memperdiatehon apa yang menjadi kebutuhan ni goluhta, bahkan hatahonon ma Tuhan selalu memberikan yang terbaik bani pardalanan ni goluhta. Tuhan selalu memberikan harapan dan masa depan na jenges akan kehidupan kita. Ai ma na totap gabe sura-sura ni Naibata. Jadi terkadang hita jolma do na lang boi mangidah, mangkargahon, mandalankon sonaha tongon sura-sura ni Naibata bani goluhta. Sura-sura na majenges ai terkadang icoret kita dengan bermacam-macam perilaku, pandangan-pandangan duniawita, sehingga na madear na binere Naibata tongah-tongahta gabe seolah-olah magou, seolah-olah lang adong. Padahal Tuhan sebenarnya memberikan yang terbaik, memberikan sukacita bani kehidupanta. Tuhan selalu peduli hubanta. Tuhan selalu mencari kita, Tuhan selalu menjaga kita, Tuhan selalu membimbing kita ke dalam kehidupan yang lebih baik. Itulah sebenarnya yang diberikan Tuhan hubanta. Nah, Bapa Inang hita ganupan, ai do homa sasintongni anggo idah hita secara umum teks ni ambilanta bani partonggoanta borngin on. Nah, ija ketika mereka sedang terbuang i Babel, dalam kondisi yang berat, Tuhan datang lewat Nabi Jeremia memberikan sebuah pengharapan hubani sidea. Memang sidea mengalami hukuman adalah karena sikap ni sidea, perbuatan-perbuatan ni sidea yang selama on lang pataridahkon rasa hormat, lang pataridahkon sikap pamuji-mujian hubani Naibata. Lang ongga sidea hidup dalam kuasa Tuhan. Mereka lebih hidup, lebih senang hidup dalam kendali pikiran dan kemauan diri sendiri. Sehingga apa yang sudah Tuhan janjikan, aha na domma ipadankon bani sidea, ikatan na dob sonai ma jengesni yang sudah dibentuk mulai zaman ni ompung ni sidea, sanggah parluar ni sidea hun Masir, sudah dibentuk ada hubungan yang harmonis, na jenges, keterikatan yang membangun bani bangsa Israel. Janah iakuhon ni bangsa Israel do ai, tapi bani sejarah perjalanan goluh ni sidea, lang ongga sidea manangihon hata ni Naibata. Lang ongga sidea taat hubani Naibata. Dan ini yang mau Tuhan ubah. Jadi Tuhan mau mengubah kembali perjanjian itu, suasana bentuk perjanjian itu. Sehingga perjanjian na baru on akan membuat bangsa Israel semakin merasakan bahwa memang Tuhan ai adong bani goluh ni sidea. Bahwa Tuhan ai memang betul-betul memimpin kehidupan mereka. Ai do na idah hita Bapa Inang anggo ipardiatei hita bani ambilanta bani sadari on. Songon na isobut bani ayat 31 das hubani ayat 32, ihatahon ijai, tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa, bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel. Nah, ini menggambarkan bahwa age pe sidea ibagas keterpurukan, hukuman, bahwa Tuhan tetap memperhatikan mereka. Tuhan tetap memparmudu-mudu mereka. Tuhan selalu sari bani goluh ni sidea dan Tuhan tidak membiarkan. Tapi Tuhan menciptakan jalan baru untuk memulihkan kehidupan ni bangsa Israel. Dan kehidupan yang lama, janji yang lama diubah kembali. Ya, diperbaiki kembali. Ya, jadi adong songon merombak haganupan, dan rombakan ai adalah rombakan yang akan membuat suasana lebih nyata lagi, lebih hidup, lebih mengena hubani pargoluhan ni sidea. Jadi sobut bani ayat 32, sedo songon padan na hubahen bani ompung ni sidea sanggah na hutogu-togu sidea, laho mamboan sidea luar hun tanoh Masir. Ai ma padan na niose ni sidea ai, age pe Ahu tuan ni sidea, nini Jahowa. Jadi, ketika mereka hidup dalam perjalanan hun Masir, Dolok Sinai, Tuhan memberikan perjanjian padan dalam bentuk dua loh batu. Dan dua loh batu ai na ibere ai sebagai bentuk perjanjian ternyata tidak mengikat, tidak meresap dalam kehidupan mereka selama-lamanya. Seolah-olah ada jarak, seolah-olah ada pembatas, lang menyatu bani diri ni sidea. Tidak merasa bahwa itu adalah bagian bani goluh ni sidea. Ai ma sada. Yang kedua, selama sidea bani padan na lama ai, adong istilah ijai ihatahon, Ahu tuan ni sidea. Jadi seolah-olah memang adong otoriter, ada kekuasaan yang luar biasa, sehingga ada keras, ada aturan yang keras. Jadi anggo ibarat sonari ai bapa inang na hinan, ya anggo antara orang tua, bapa, suami ke istri, seolah-olah suami itu otoriter. Suaranya, omongannya sangat keras. Dan ini ternyata tidak bermakna baik. Age pe sonai ibaen keras, tetap do manlawan. Ikaras pe ibaen, ibaen pe songon aturan tuan hubani jabolon, ya tetap jabolonnya melawan. Nah, ternyata itu tidak membangun, tidak mengubah kehidupan ni sidea. Dan ijon ma Tuhan memperlihatkan holong ni sidea. Hubani sidea, ihatahon ma bani ayat 33 ai, tapi on do padan sibahenonku bani ginompar ni sidea, dob salpu panorang on. Jadi Tuhan akan memulihkan kembali hubungan itu setelah mereka, dob konsi sidea salosei mandalankon uhuman na humbani Naibata, akan terjadi pemulihan yang lebih baik dari sebelumnya. Akan terjadi pemantapan padan songon bani goluh ni sidea oli, jauh lebih baik sebelum sidea menikmati sukacita i tanoh bagah-bagah ai. Apa itu? Aha do na binahen ni Naibata hubani sidea? Nini bani ayat 33 ai, nahkononku do titahku hubagas ate-ate ni sidea, anjaha suratkononku do ai bani uhur ni sidea, gabe Naibata ni sidea do ahu, anjaha sidea gabe bangsangku. Jadi padan ai hubungan antara Naibata pakon bangsa Israel atau janji yang sudah Tuhan buatkan itu, titah ai, hata ni Naibata ai tidak lagi berjarak. Tapi titah ai domma inahkonkon bani dirinta, bani diri ni jolma, sehingga apa yang ada dalam dirinya, sehingga dia rasa hormatnya kepada Tuhan, ya, rasa hormat ni hubani Naibata, biar ni dompak Naibata, lang biar na marakal-akal. Jadi kan dong do sonai-sonai, Bapa Inang, niombah nami, kadang-kadang sanggah dompak sonon, ketika kita berhadap-hadapan, wah, luar biasa hormatnya, luar biasa ibaen tunggung ni, segan, betul-betul dia menghormati. Tapi ketika berjarak, ketika tidak lang be jumpah, ijai ma, lang adong be hormat ai, gari ada ihatai pamani kan. Lang adong be. Jadi holong ai adalah holong yang berpura-pura. Jadi ai do ihatahon ijai, titahku domma hunahkon hubagas ate-ate ni sidea, janah husuratkon do ai hubagas uhur ni sidea. Jadi hati orang yang percaya adalah hati yang sesuai kepada kehendak Tuhan. Nah, itu yang diharapkan. Dan itu yang timbul dalam kehidupan orang-orang na dob porsaya bani goluhta. Janah yang kedua, Bapa Inang, na menarik ijai isobut dalam ayat 33 ai, gabe Naibata ni sidea do ahu, anjaha sidea gabe bangsangku. Nah, anggo ipardiatei hita nongkan bani ayat 32, adong istilah tuan ni sidea. Tapi bani ayat 33 lang be tuan, tapi Naibata ni sidea ma ahu. Janah sidea gabe bangsangku. Ada suasana kehidupan yang lebih akrab. Yang lebih akrab. Suasana yang mengayomi, suasana yang membimbing, suasana yang memelihara, bukan sekadar hanya mengatur, menguasai, tapi membimbing, membentuk karakter, menjadikan pribadi-pribadi yang lebih baik. Dan itulah yang Tuhan berikan. Ai ma na binere ni Naibata. Dan Tuhan sempurnakan itu dalam kehidupan. Nah, halani ai haganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhan, hita haganupan na hinarga ni Tuhan na martumpu bani panorang partonggoan bani borngin on. Ijon ma boi hita mangidah, Bapa Inang. Satu hal yang menarik banta, bagaimana supaya kita, gati do hita sonai, antara kehendak pikiran dengan kehendak suara hati berbeda. Ketika ada permasalahan, ketika ada pergumulan, atau ketika sesuatu tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan, pikiran sering sekali memancing untuk marah, memancing untuk melawan, memancing untuk berontak. Tapi sesungguhnya anggo isungkun uhur parbagasni, uhur parbagasni ai sebenarnya dia mau memaafkan. Dia bisa mengerti, dia bisa memaafkan, tidak ada marah-marah. Nah, uhur parbagas on ma sasintongni na dob ipadear banta. Dan on ma namin na ihutkon hita, songon na ihatahon bani ayat 33 ai, domma husuratkon. Jadi firman Tuhan itu ada dalam hati kita. Jadi firman Tuhan ai, huja pe hita manlangkah dong do tong. Mangihut do ai. Jadi bukan kehendak pikiran kita yang kita utamakan. Mari kehendak hati kita. Pikiranta bukan itu yang mendominasi kita. Tapi biarlah suara hati kita, suara Tuhan yang melekat dalam diri kita. Jadi ijai do Bapa Inang terkadang bani goluhta on, apalagi anggo ikaitkon hita bani 34. Lang be ajaran ni sada halak hasomanni, Atap saninani mangkatahon bani saninani, tanda ma Jahowa. Jadi lang pala heran hita, anggo sonari on pe, niombahta pe domma mamboto hata ni Naibata. Niombahta pe domma mangarusi apa kehendak Tuhan, bahkan iajari hita. Kenapa? Halani dob konsi tardidi sidea, iajar-ajari hita sidea, domma inangkon Naibata hata ni ai bani uhur ni sidea. Domma marianan hata ni Naibata bani diri ni sidea. Justru terkadang, ya, ra do hita homa sungkun-sungkun bani dirinta. Ya, terkadang sungkun-sungkun do bani dirinta, hita na domma magodang on do sipata, seolah-olah lang mambotoh, seolah-olah lang niarusi hita. Niarusan do namin ai dalan na sombor, tapi sipata iloputi hita. Iarusi hita do namin ai biak-biak na lang suman, tapi sipata ai do use na iorjahon hita. Iarusi hita do ai. Sasintongni domma dong bani dirinta hata ni Naibata. Domma ibotoh hita na ija na madear. Domma namin ibotoh hita bahwa na martuhan ai do na sisintongan. Domma ibotoh hita bahwa pargoluhan ni na boi memaafkon, mengampuni, itu adalah kehidupan yang benar. Tapi terkadang gengsi hita, maila hita, harga diri lah pakon na legan. Akhirni lang ra hita mangihutkon aha na domma ihaporsaya hita. Nah, ijon ma hita mambotoh, Bapa Inang, bahwa Tuhanta selalu memberikan yang terbaik kepada kita. Tuhan kita selalu peduli. Nah, terkadang manusia ini, hita do na gati lang mangkargahon kepedulian Tuhan bani goluhta. Yesus itu selalu peduli pada goluhta. Tuhan selalu membimbing kita hubani pargoluhanta. Alani ai nasiam hasoman, Bapa Inang, mari sadar dan yakinkan dalam dirinta bahwa ibagas dirinta on domma isuratkon Naibata hatani. Asini domma melekat. Domma melekat. Bukan hanya sebatas tulisan di batu, tapi sudah ditulis di dalam hati kita. Aha na tartulis ibagas uhur on, ai ma bobaon hita marhite pangabakta, marhite parsahapta, perilakunta, ija pe hita marianan. Tuhan selalu mengubah kita kepada kehidupan yang lebih baik. Tuhan mamasu-masu hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bapa nami na i surga, tongtong do tongon ipabayu Ham uhur nami, tongtong do Ham manramotkon goluh nami ase lambin roh jenges ni tongon goluh nami on. Ijon ma hanami lambin mangkargahon. Lang daoh tongon Ham bani goluh nami. Lang ipadaoh Ham dirimu humbani diri nami. Iasomani Ham do hanami tongtong. Iring-iring Ham do tongon hanami. Alani ai, tubuh ma pangarapan nami tongtong, Tuhan, ase totap hanami manangihon soramu, manangihon hatamu. Domma tongon marianan hatamu bani goluh nami. Lang iparnalang hanami ai. Ulang ma namin mangosei hanami bani haganupan hatamu. Tuhan, pasu-pasu Ham ma kuriamu. Anggo dong pe hanami on na boritan, na bergumul, na tibal i podoman halani na boritan. Holong ateimu, Tuhan, alani domma tongon marianan hatamu ibagas uhur nami. Marhorja ma tongon hatamu in, Tuhan. Gabe tambar ma tongon in manambari uhur pikiran daging nami, ase sehat hanami, ase margogoh tongon hanami, ase boi hanami manlahoi lahoan nami. Anggo dong malas ni uhur bani goluh nami, Tuhan, baen Ham ma tongon malas ni uhur in, paingatkon hanami bahwa in haganupan halani pasu-pasumu. Tarima kasih ma Bapa, kawahkon Ham ma haganupan hanami pagori ni kuriamu on, ase margogoh hanami, ase totap hanami mardingat bahwa Tuhan sari parduli bani goluh nami. Tarima kasih ma Bapa, iasomani Ham hanami das hubani borngin on. Bagas Jesus Kristus. Amen.